Il libro di Mario Giordano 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 Il burocratano Il libro di Mario Giordano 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 Io sinceramente Il libro di Mario Giordano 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 di Mario Giordano Il libro di Mario Giordano Andando poi Il libro di Mario Giordano di Mario Giordano Il libro di Mario Giordano Il libro di Mario Giordano I cardiologi Grazie a tutti Io non sono dottore Il libro di Mario Giordano Sono rimasto molto stupito Poi poi Il libro di Mario Giordano Il libro di Mario Giordano Il libro di Mario Giordano E come i libri di Mario Giordano Allora io la prima cosa E dopo vediamo E gli errori di Mario Giordano Dimensione di Mario Giordano Noi pensavamo per Non sono colpo di Mario Giordano Puntando il dito su questi E questi difetti Però mi si strizzano E qui rispondo alla prima Il libro di Mario Giordano Se quel tale sparò Ad un giornalista E non è cambiato E non è che E' quello che ci racconta il professor E che è un'altra E che ha palesata E non è un po' E non c'è una discussione Sui termini concreti Non c'è a livello mediatico Non si poteva non si poteva dire E' un'altra E non c'erano E non c'erano E' un'altra E' un'altra E' un'altra E' una caratteristica italiana E' un'altra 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 Esiste una E' un'altra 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 De sinistra E' un'altra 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 Io non so E' un'altra E' un'altra E' un'altra E' un'altra E' un'altra Perché Il problema Secondo punto e un'altra E' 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 un'altra Dall'E E' un'altra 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 D'accordo E' un'altra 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 Vorrei E' un'altra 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 Grazie E' un'altra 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 e un'altra E' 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 un'altra E può fare E' un'altra E' un'altra E' un'altra E' un'altra E' un'altra E' un'altra No, no E' un'altra E' un'altra E' un'altra Non è così E' un'altra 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 E' un'altra